Ka, faslun. Ijtama'a jaddun wa ikhwatun wa akhawatun li abawaini au li abin. Fa illam yakun ma'ahum dzu fardin falahul aktsaru min tsulusil mali wa muqasamatihim ka akhin. Nah, apabila nyan dari keudéh idza. Apabila berhimpunlah jaddun, nek, nek agam, dan saudara agam, dan akhawatun, saudara inong. Nyan ban. Saudara agam, saudara inong bagi abawaini, saboh mak saboh yah ngon si maté, atau saudara agam saudara inong bagi abin, saboh yah laén mak. Geupakat lom lé ureuëng nyoe bak pasai ikeue. Geupakat lom. Bak pasai jaddun. Nya pasai. Nya. Ha, sama. Ka pakat lom lé ureuëng muda-muda pun. Ya, ka. Fa illam yakun ma'ahum, niscaya. Niscaya jauh idza teukeudi. Kiban? Terhimpun. Han meuikat awai kalam ngon akhé kalam. Awai kalam, akhé kalam musti na rabit jih. Ada kala mubtada khabar, ada kala syarat jaweueb. Kiban? Kalimat bak awai pasal. Buka, fa lam yakun, fa in lam yakun, keupeue i'rab. Fa nyan peue fa. Ya. Ha? Meunyoe fa jaweueb, berarti na syarat ilikoe. Nyan teuseurah eunteuk, peue deungon syarat nyan idza teukeudi atau in, teuseurah mana. Ilom cocok idza. Idza bermakna zaman. Ha, apabila pajan-pajan mantong. Ha, meunan makna idza. Ha? Kureueng cocok. Nah, ya. Ha? Istighal. Kon. Kon. Istighal dahulu, dahulu isim. Nah. Dahulu saboh isim, takhé saboh fi'il, nyang fi'il nyan meuimbang ngon dhamir isim sabé. Ha, meunan-meunan. Istighal. Ada apa-apa ya, wai. Kah. Apabila meuhimpunlah jaddun dan ikhwatun, saudara agam, dan akhawatun, saudara inong, saudara agam, saudara inong bagi abawaini, saboh mak, saboh yah, maté-maté, atau saudara inong, saudara agam bagi saboh yah laén maté-maté. Niscaya mentafsil. Ya. Hana tafsil, peue na ureuëng cok furud atawa hana. Ya, sabab jaddun, akhun, kon ureuëng cok, kon ureuëng cok furud. Nah, niscaya. Fa illam yakun, maka jika tidak didapatkan, fa illam yakun, maka jika tidak didapatkan bersama mereka nek dan saudara, soe tidak dapatkan akan dzu fardin, akan orang yang mengambil fardu, mengambil bahagian. Niscaya, nyoe niscaya jauh in teuma. Ya, niscaya maka sabit baginya jaddun, sabit baginya nek, itu aktsaru allazi, nyang le. Dari peue allazi nyang le? Dari sulusi, dari seupeu'lhèe Dari jumlah harta dan dari mukasamah bagi sama. Mereka nek dan akhun. Mukasamah bagi sama. Mereka nek akhun. Jadi perkara dua. Seupeureulhèe dari jumlah harta ngon bagi sama, taeu toh nyang le dari dua jih. Salah satu dari dua nyan, nyang le jok keu nek. Meunyoe le ngon tajok seupeureulhèe, ka keu tajok seupeureulhèe. Meunyoe le ngon tajok bagi sama, ka keu tabagi sama. Nek ngon akhun, mukasamah bagi sama. Ya, hai le ngon nit nyan kan bak jumlah ureueng tu. Jumlah ureueng hai nek sidroe geuh. Mak akhun tu paling droe tu. Ya, ka akhin. Meunyoe seupeureulhèe dari jumlah harta keu nek, tajok keu nek seupeureulhèe, tinggai dua peureulhèe ka? Dua peureulhèe. Ya, bah. Nyan boleh-boleh sajalah. Meunyoe le seupeureulhèe, jok seupeureulhèe keu nek. Nyoe bak mukasamah, bak bagi sama. Nek ngon akhun. Keupeue tajak bagi sama nyan? Rot na jalan tabagi sama. Nyoe keuh peugah ka akhin. Nyoe ka akhin, nyoe bak mukasamah. Nek santeut deurajat ngon akhun. Seperti akhun. Nek nyan seperti akhun. Nyoe ka jeuet na jalan bagi sama. Santeut deurajat. Mulia, mulia nek. Meunyoe deurajat santeut. Mulia, mulia nek. Meunyoe deurajat santeut. Kiban deurajat santeut? Lé si matre sidroe meulingkeue meurumpok akhun, sidroe meulingkeue meurumpok nek. Soe meulingkeue? Ayah. Lé si matre jilingkeue ayah meurumpok abang. Akhun jilingkeue ayah meurumpok nek. Nah, nampak. Itu. Hah? Nek usul, akhun kon puru'. Meunyoe u sampéng hasyiah kheun. Nyang puru' u yup. Oh. U sampéng hasyiah jih. Nyang puru' u yup. Usul u ateueh, puru' u yup. Hawasyi, hasyiah u sampéng. Ya. Cuba. Untuk adil. Kon teuh nyang le sabab. Sabab geuyue kalon teuh nyang le. Kan berarti tajok seupeutiga nit tu. Teuh nyang le. Meunoe teuh óh tabagi teuh nyang le keu nek. Teuntèe nyang nit keu akhon tu. Nyan meunan. Meurot paléng droe akhon. Oh, meunyoe sidroe akhon, nyan ka le keu akhon. Nyan teuntèe nyoe ramé akhon. Ha, maksud tajok seupeulhèe keu nek. Akhon sidroe, ka dua peureulèe, nyan ka nek keu akhon. Berarti nyoe meurot pandangan nyang paléng droe akhon tu. Nyang teunek, nek dak sidroe. Na akhon 10. Nyan meunan meuseu. Ha, jadon sidroe. Lagèe tanyoe ayah takon sidroe. Sabab hana meukongsi. Ya kah. Nyoe nyang inti jih jaddun ngon akhun. Ukhtun jeuet na jeuet hana. Ya, nyang inti masalah. Jaddun ngon akhun, nek ngon dan syedara agam. Ukhtun syedara inong, jeuet na jeuet hana. Fa idza kana ma'ahu akhawani wa ukhtun. Nyoe kategori surah. Apabila ada bersamanya jaddun, bersama nek itu dua saudara agam dan sidroe saudara inong. Dua saudara agam, Itu syedara inong. Berarti keubah si maté, nek, nek. Nyan syedara agam na dua droe, syedara inong sidroe. Nyan niscaya fal muqasamatu aktsaru. Ya? Kamu lingku. Fatsulusu. Fatsulusu aktsaru. Maka seupeureulhèe. Artinya seupeureulhèe harta. Itu nyang leubeh le tabandeng ngon muqasamah. Maka seupeureulhèe itu leubeh le tabandeng ngon muqasamah. Maka tajoklah seupeureulhèe keu nek. Tinggai dua peureulhèe. Diweuek limong. Hah? Hanya weuek limong? Dua droe agam ka peuet. Ah, ban sidroe inong. Ah, ban. Muka. Péng 3000. Nyan harta nyang keubah lé si maté. Ureueng nyang cok pusaka, nek. Syedara agam dua droe, syedara inong sidroe. Nyan ka geupeugah nyoe pat seupeureulhèe nyang leubeh le tabandeng ngon muqasamah. 1000, ka 1000 jok keu nek. Tinggai 2000, weuek limong paleng teuboh. Ya, keuneuk kalon. Ah, ma. Bela seupeureulhèe. Au akhun wa ukhtun. Atau idza kana ma'ahu. Apabila ada bersamanya nek, itu akhun, sidroe syedara agam, dan ukhtun, sidroe syedara inong. Ha, fal muqasamatu aktsaru. Maka bermula cara muqasamah, bagi sama. Itu nyang le tabandeng ngon tajok seupeureulhèe keu nek. Nyan tuwah jok cara muqasamah, bagi sama. Keu jeuet, sabab le meurumpok keu nek ngon cara muqasamah. Ngon soe le meurumpok? Ngon akhun. Kon, bandeng ngon cara tajok seupeureulhèe. Le geurumpok lé nek ngon cara muqasamah, tabandeng ngon cara tajok seupeureulhèe nyang meunan. Nyan meunyoe keubah si maté, nek sidroe syedara agam dan sidroe syedara inong, akhun ukhtun. Boh cit dikeue lom, péng 3000. Tatot. Nya, harta pusaka. Keubah lé maté, nek sidroe syedara agam, sidroe syedara inong. Bila tajok seupeureulhèe, 1000. Ya, bak surah nyoe geuyue muqasamah. Ah, jadi, bagi limong. Ah, bagi limong. 3000 bagi limong. Tadum akhun. Jaddun ngon akhun tadum. Jaddun ngon akhun tadum. Padum teuboh? 2000. Meunyoe ngon seupeureulhèe, 1000. Nyan kala. Berarti le geurumpok ngon muqasamah. Kon le gobnyan ngon akhun. Bandeng dari dua cara nyan. Kon le ngon akhun. Beuleubeh keu nek ngon akhun. Kon. Kon nyan makna aksar. Makna aksar dua boh cara nyan. Teukeudi geucok ngon seupeureulhèe, atau geucok ngon muqasamah, soe le. Salah satu dua cara nyan. Ya, meunan ni. Kon le keu nek ngon akhun. Muqasamah sadum. Pane le keu nek. Mampik pat si aktsaru geupeugah, le geurumpok ngon muqasamah, tabandeng ngon geurumpok ngon seupeureulhèe. Ya, meunan ni. Hah? Pilihan. Peue jeuet tapiléh saboh-saboh, geutanyoe nyang meunyoe rugoe gob jeuet tapiléh dia. Ini ketentuan. Ketentuan. Ya. Nyang keuteuntuan, nyoe keuteuntuan, keuteuntuan huköm. Namun demikian, nyoe masalah harta, masalah harta, masalah hak adami cit. Masalah adami. Hak adami bila tatamong rida meurida boleh-boleh saja jih. Ya, hak adami. Tapi beubiet rida ndeuek. Rida-rida bibi yub krot. Ha, jeuet. Tahu lah? Rida. Puih jih. Masalah harta puih rida jih. Puih. Ha. Ha? Kon puih, puih. Phui? Meunyoe laén dem, nyang keu puih that item phui. Masalah harta, puih that item phui. Ha. Nyang biasa taeu, ia mantong ureueng syiek mandum teukhém ureueng. Mantong ma, mantong ayah, watèe uroe raya, mandum bak ma, ruméh mandum. Nah, meuninggai yah ka meukrôb. Nyan, iji si manyak kon geubi bi lé yah. Idroe keupeue tan geubi. Kai beudôh ata nyan. Betul? Nyang biasa, apa? Nyang biasa. Ya, leubeh seumeutée bèk. Bèk. Meunan nyang biasa, ya. Man keucuali lé abang kana harta neubri Allah ka kaya raya bak ka keudroe geuh. Jih pusaka bak rongsi biôk 5 meter sapo, kacau kah keudeh hanya hai. Nyan pih di bak gri, meubiet jalan bèk. Nyan mah. Leubaya. Jalan, jalan rayeuk bèk. Nyan mah. Nyan meunan nyang biasa takalon. Ya, kuat tak? Ya kah? Wa idza istawal amrani yu'abbirul fardiyuna fihi bitsulusi li'annahu ashalu. Apabila sama dua perkara, tajok keu seupeullhèe keuneuk ngon cara tabagi sama mukasamah, sadum, sadum geurumpok, seupeullhèe, tajok seupeullhèe dum nan, tabagi sama, ngakon dum nan cit. Niscaya yu'abbiru, mengibarat oleh ulama-ulama faraid, baknya istiwa. Padanya istiwa sama dua perkara. Bang ibarat dengan seupeullhèe. Artinya geukheun jok seupeullhèe keuneuk. Nya, karena seupeullhèe itu lebih mudah. Pula mudah. Hai na bagah geujak bloe cindoi keudeh, nyoe pai bloe neuk seupeullhèe. Na bagah geujak keudeh. Meunyoe mukasamah dan cok papeue nilai tuléh. Nya meunan lé jih. Ya, mudah. Na bagah lheueh. Ya. Mantu adat tam dawa-dawa tu sampai keudroe-droe bèk roh nek lé keunoe. Nan. Ya. Fa idza akhadhat thulutha fal baqi lahum lidzakari mitslu hadzil untsayaini. Jika telah mengambil oleh dia nek akan seupeullhèe. Nyoe bak surah tajok keuneuk seupeullhèe. Keu jeuet tajok keuneuk seupeullhèe. Sabab ngon cara seupeullhèe nyang le geurumpok. Ya, meunan lé jih. Meunyoe bak surah sama dua perkara, seupeullhèe cara mudah. Ya, apabila telah mengambil yakni akan seupeullhèe, maka bermula yang tinggai dua peullhèe, itu sabit bagi mereka saudara. Ya, karena lam saudara na agam na inong, ka keuh lidzakari sabit bagi agam itu mitslu hadzi, mitsil bahagian dua inong. Ya. Bagi sidroe agam, mitsil bahagian dua inong. Artinya sidroe agam nyang dua. Nyang mana? Sidroe agam kira dua peue? Dua droe inong. Kon sidroe agam kira dua agam, jeuet peue ndeuk. Jadi sidroe agam kira dua droe inong. Wa in kana, ka titik. Ka abéh masalah lé si maté jikeubah nèk saudara. Saudara agam. Kadang na syedara inong, kadang hana syedara inong. Nyan, bang. Dan masalah nyang ka lheueh tabicarakan nyoe hana dzu fardin. Illam yakun ma'ahum dzu fardin. Hana ureuëng nyang cok furud. Meunyoe hana ureuëng nyang cok furud, nyan bagi nèk salah satu dari dua. Toh nyang le. Adakala seupeureulée harta, adakala mukasamah. Ya. Wa in kana ma'ahum dzu fardin, falahul aktsaru min sudusit tirkati wa tsulutul baqi ba'dal fardhi wal muqasamati ba'dal fardhi. Jika ada bersama mereka, mereka nèk dan saudara, itu ada dzu fardhin. Na ureuëng nyang cok kadar. Ya. Mana? Hai na bentôn di kadang. Lé maté nèk keubah nèk inong. Oh, nyan nèk keudeh ju nèk saudara. Berarti nyang cok kadar nèk inong. Nah. Niscaya meunyoe bersama nèk dan saudara na dzu fardhin, na ureuëng nyang cok kadar. Niscaya maka sabé bagi nyan nèk itu al-aktsaru, nyang le dari seupeureunam dari jumlah harta peninggalan, sudusit tirkati, jumlah harta peninggalan, seupeureunam dari jumlah harta peninggalan, dan dari seupeureulée dari nyang tinggai, dari nyang tinggai lheueh tajok fardhi, lheueh furud keu ureuëng nyang cok furud, dan dari mukasamah, mukasamah pih lheueh fardhi, lheueh jok furud keu ureuëng nyang cok furud. Ya, bah. Jadi, jikeubah lé si maté nèk dan saudara agam syedara inong dan na ureuëng laén nyang cok kadar. Nyan bagi nèk tajok nyang le dari lhée peukara. Nyang le salah satu dari lhée. Nah, toh lhée peukara. Peutama, sudusit tirkati, seupeureunam dari jumlah harta peninggalan. Nyang keudua, tsulutul baqi, seupeureulée dari nyang tinggai, lheueh tajok keu hak ureuëng cok kadar. Nyang keudua, mukasamah, bagi sama. Nèk ngon akhôn, lheueh tajok fardhi bahagian keu ureuëng cok kadar. Jadi, seupeureutiga nyang tinggai, lheueh tajok keu ureuëng cok furud, mukasamah, lheueh tajok keu ureuëng cok furud. Nah, jadi salah satu dari lhée. Nyoe na ureuëng cok furud keu nèk nyang le. Salah satu, toh-toh nyang le dari lhée peukara. Meunyoe le ngon cara seupeureunam dari jumlah, ka keu nyan tajok. Meunyoe le keu nèk ngon cara tajok seupeureulée dari nyang tinggai, lheueh tajok furud. Lheueh tajok furud, keu ureuëng cok furud, nyang tinggai weuek lhée, seupeureulée keu nèk, meunyoe le cara meunan, meunan tajok. Atawa meunyoe le ngon cara mukasamah, mukasamah pih nyan lheueh jok furud, ilée keu nyang cok furud, nyang tinggai bagi sama nèk ngon akhôn. Jadi salah satu dari lhée toh nyang le. Ya. Hai istimewa. Sabab hana gobnyan hana geutanyoe. Nya meunan lé. Meunyoe hana gobnyan hana geutanyoe. Boleh kém ata bambi lom beurah nyan. Hana gobnyan hana geutanyoe. Asal. Asal. Ha, namanya nyoe dia purung cabeueng. Ka meunan ni? Ayah nèk ka asal. Cuco, aneuk cuco cabeueng. Ya, maka. Fa fil bintaini. Nyoe geuboh contoh. Lé si maté na ikeubah nèk, na ikeubah syedara, dan na ureueng nyang cok kadar. Fa fi bintaini wa jaddin wa akhawaini wa ukhtin. Maka sabit pada dua droe aneuk inong ikeubah lé si maté, dan jaddin, nèk agam, dan akhawaini, dua droe syedara agam, wa ukhtin, sidroe syedara inong. Nyan nyang cok furud kan bintaini. Ya, ureueng nyang cok furud bintaini aneuk inong. Ya, itu. Bermula sudusu aksaru. Bermula seperenam, seperenam dari jumlah harta, itu leubeh le dari sulus baki dan dari mukasamah. Nah, seperenam itu leubeh le. Tabanding ngon sulus baki, seupeureulèe dari nyang tinggai, lé tajok keu aneuk inong, tajok seupeureulèe keu nèk, dan seperenam leubeh le tabanding ngon mukasamah. Ya, mukasamah pih lé tajok keu aneuk inong ilèe, lé furud. Ya. Ya, mana? Ka, meunyoe seperenam leubeh le ka keuh nèk-nèk takira furud. Nèk-nèk takira furud. Ya, bah. Dua droe aneuk inong, dua peureulèe. Nèk, seperenam. Akhawaini dan ukhtun, asabah. Asabah. Ha, sabab ka, nèk ka geujok furud. Berarti syedara agam syedara inong ka jeuet keu asabah. Ha. Berarti dua peureulèe seperenam. Teuntang masalah nam. Nam. Keu aneuk inong teuma dua, dua peureulèe. Peuet. Tinggai? Tinggai dua. Keu nèk seperenam. Satu. Tinggai sineuk. Nyang keu nyan, keu akhon-akhon. Nyan, kalon, ka hana trok sineuk lé, ka ubeuk. Sabab tinggai sineuk. Keu nèk peunoh, peunoh sineuk. Nyan, bah. Coba. Meunyoe ngon cara sulus baki, seupeureulèe dari nyang tinggai, nyang tinggai lé tajok keu aneuk inong ilèe. Ha, berarti, dua peureulèe. Dua droe inong, dua peureulèe. Jadi, ata masalah lhèe ju, sabab sidroe sagai. Seupeureulèe keu nèk dudoe. Ata tinggai, tapéh tinggai lé. Ha, dua peureulèe. Ha. Berarti keu dua droe inong nyan padum? Dua. Hana masalah lé. Dua peureulèe dari lhèe keu dua. Tinggai sineuk. Nyang sineuk nyan bagi lhèe. Seupeureulèe dari nyang tinggai, nyoe sineuk nyang tinggai. Seupeureulèe dari nyang tinggai, seupeureulèe dari sineuk keu nèk. Apa? Ya, lagèe nyoe jih peunoh sineuk. Nyoe cara seupeureunam. Nyoe seupeureulèe dari sineuk, meutikhan neuk hana trok. Ya. Ha? Hana geutanyoe. Tapeugadôh nèk, bah, hana geutanyoe. Oke, oke. Puo tra geupeugah. Kan keu masalah tacako-cako nak geubi nyan laén tu. Ha? Ha. Tacako nèk deuh nak geubi keu geutanyoe kah? Nyan masalah laén. Meunyoe ngon bakrong asoe hana ngon geubloe, pane ka bi. Ya. Wa fi zaujatin, wa ummin, wa jaddin, wa akhawaini, wa ukhtin. Tsulusul baqi aktsaru. Dan sabit pada peurumoh dan mak dan nèk dan dua syedara agam dan sidroe syedara inong, nyan ureuëng nyang keubah lé si maté. Bermula seupeureulhèe dari nyang tinggai, lheueh tajok keu furud. Seupeureulhèe dari nyang tinggai lheueh tajok keu furud. Bermula seupeureulhèe dari nyang tinggai, itu leubeh le tabandeng ngon mukasamah. Dan saboh teuk tabandeng ngon seupeureunam. Ya. Ka keuh tajok tsuluh baki. Keuneuk tabak dah nyang le. Keuneuk dah nyang le. Peurumoh nyang padum inan? Teupeureupeue. Hana aneuk? Ha, ka, lam keubah contoh nyoe hana aneuk. Peurumoh teupeureupeue. Mak peureunam berbilang saudara. Ka. Berarti nyan tagai. Tsuluh baki nyan atau dudoe keuneuk. Nyan tajok tsuluh baki lheueh furud kah? Tajok furud ilèe. Ha, berarti nyang cok furud dua droe. Peurumoh teupeureupeue. Mak teupeureunahm. Peuet ngon nam. Tawafuk? Berarti 12. Ha, asal masalah 12. Ha, 12 keu peurumoh, 12 bagi peuet. Lhèe. Keu mak teupeureunahm. 12 bagi nam. Dua. Bunoe keu peurumoh ka peuet, nam. Tinggai? Tinggai nam. Mak ya tambah salah 12. Tinggai nam. Nyoe keuh dari nam nyang tinggai, baki, baki. Keuneuk seupeulhèe. Ah, berarti keuneuk seupeulhèe dari nam. Dua. Kedua. Tinggai peuet. Nyan baru keu ureuëng nyoe, keu asabah ureuëng nyoe. Keu saudara. Ha, ka lidzakari mitslu hadzil untsayain ju. Ha. Wa fi bintin, wa jaddin, wa akhin, wa ukhtin, fal muqasamatu aktsaru. Sabit pada sidroe aneuk inong dan nèk dan akhin, sidroe syedara agam, wa ukhtin dan sidroe syedara inong. Ya, ikeubah ureuëng maté. Aneuk inong sidroe, bintin. Nèk. Abang sidroe, akhin. Kak sidroe, ukhtin. Bermula mukasamah itu leubeh le. Cara mukasamah, soe mukasamah? Nèk ngon akhôn, bintun furud. Nèk ngon akhôn. Cara mukasamah, tabagi sama ju nèk ngon akhôn. Bak contoh nyoe, leubeh le. Ha, berarti ka peugah cara nyoe, cara mukasamah. Bak contoh nyoe. Ya. Berarti bintin, aneuk inong. Seuperdua. Seuperdua. Seuperdua nyang keudua. Asai masalah. Haba saboh sagai nyang na. Dua. Ka dua. Ka keu satu. Hai siteungoh dari dua ka sineuk. Keu bintun. Tinggai sineuk. Nyan mukasamah jaddun ngon akhun. Ya, bagi sama, tinggai sineuk. Ah, tinggai sineuk nyan bagi sama ju. Jaddun, akhun dan ukhtun. Tapi bagi sama, tetap lidzakari mitslu hadzil untsayain. Nah. Cuba? Kalon, jaddun dua ulée cit. Jaddun dua ulée, akhun dua ulée. Wa qad la yabqa ba'dal furudi syai'un ka bintaini wa ummin wa zaujin ma'al jaddi wal ikhwati. Kadang-kadang tiada tinggal. Tiada tinggal. Meunan dua makna, bék tiada kekal. Belah. Lagée baki bunoe. Baki kan dari baka. Kenapa? Teupeulhée dari nyang kekal. Kiban nyan. Wa qad la yabqa. Kadang-kadang tiada tinggal. Lheueh segala furud. Artinya ramé ureuëng cok furud. Furudi kan jamak. Ha, ramé ureuëng cok furud. Ha, kadang-kadang hana tinggai lheueh segala furud. Oleh sedikit pun, syai'un. Ha, hana tinggai oleh sedikit pun. Ya, meunan. Ha? Hana meungalih keulike nalé. Meukeurimeh nalé. Ya, meunan. Meunan istilah jih, ya. Toh contoh, ureuëng cok furud. Seperti bintaini, dua droe inong, ummin dan mak, dan lakoe, zaujin. Nyan ureuëng cok furud. Bersama jaddi, nek dan saudara. Ikhwati saudara. Nyan bah. Ka. Lheueh tajok keu ureuëng cok furud, keu bintaini, keu dua droe inong, keu mak, keu maté, keu lakoe, meusineuk hana tinggai. Baki keu nek. Sabab meunyoe hana nek, hana geutanyoe bunoe. Meunyoe akhon jeuet hana, leubeh galak lom tinggai sidroe lagée. Dia bati Bukhari. Ya, beuna. Hah? Ya, beuna. Bintaini dua peureulée. Mak seupeurnam. Lakoe seupeurpeuet. Sabab na aneuk. Mana aneuk seupeurdua lakoe. Ha, na aneuk seupeurpeuet. Dua peureulée. Seupeurnam. Seupeurpeuet. 12, ya? 12. Keu 12. Manoe? Dua peureulée seupeurnam, nyan lhée ngon nam. Tacok nam. Tadakhul. Ha, nyan tabandeng nam ngon peuet. Ha, nyan tawafuk. Nah. Di 12. Sama masalah 12. 12 bagi lhée keu aneuk inong. 12 bagi lhée, peuet. Tamah peuet. Oh nah? Hai dua peureulée. Ka lapan? Lapan. Lheueh nyan keu mak seupeurnam, 12 bagi nam. Dua. Bunoe lapan tambah dua ka 10. Keu lakoe seupeurpeuet. 12 bagi peuet, lhée, han sép sineuk lom. Bék lé tinggai, meusép han. Kureueng cok furud. Ya. Kureueng cok furud, tuan ol. Ya. Hah? Nan mantong, hanjeuet. Nyang ngon bloe bak asoe na. Keu nek. Hanjeuet, sabab meunyoe hana nek, hana geutanyoe. Teutap beuna. Ya, beuna. Hah? Ha, masa keu gob na, keu nek hana. Soe gob? Lakoe. Lakoe kon gob. Masa keu gob na keu nek hana. Nyan, meunan. Ka. Wa yuzadu, fa yufradu. Fa yufradu lahu sulusun. maka difardukan baginya nèk akan seperenam. Tuwah beuna. Bahagian nyang kadar nyang paleng niet adalah seperenam. Maka tajok nyam dah keuneuk. Ya, maka difardukan baginya nèk akan seperenam. Ka. Bunoe sama salah 12 kah? 12 bagi 6? 2. Bunoe han sép sineuk. Nyoe ka han sép dua neuk. Ka lhèe neuk han sép. Berarti lhèe tuwah ol. Nah, ba. Hah? Lam furud. Lam furud. Wa yuzadu fil auli fi hadhil mas'alati, dan ditambahkan pada ol pada ini masalah. Ditambahkan pada ol. Mana ol naik? Naik dari asal masalah. Nah, ditambahkan pada ol bak ini masalah. Karena pakon tuwah tamah? Ha, karena han sép. Karena bahwasanya ini masalah itu dari isnai asyara, dari 12. Masalah dari 12 pokok jih. Karena bahwasanya ini masalah itu sabit daripada isnai asyara, 12. Gohlom uroe nèk, dua droe inong, mak lakoe, hinan mantong ka han sép sineuk. Nah, meunoe. Wa alat bi wahidatin, dan ol ia masalah dengan satu. Nyan barô èk lakoe. Èk lakoe ka meu-ék sineuk. Meutamah sineuk dari asal masalah. Ya. Fayuzadu. Ya, maka ditambahkan pada ol akan dua. Toh dua nyan, nasibul jaddi, bahagian keuneuk seperenam, seperenam nyang keudua, sabab asal masalah 12. Asal masalah 12, seperenam, 12 bagi 6, 2. Nah, tambahkan ke 2. Ya. Berarti jadi masalah jinoe 15. Masalah ol keuh. Masalah dasar 12. Jinoe meu-ék keu 15. Jadi asal masalah jinoe 15. Masalah ol. Nyang harta tetap 12 juta. Harta tetap 12 juta jih. Nyoe hana tuwah ol, ya 1 juta sapo. Karena tuwah ol, han trok lé 1 juta sapo. Nyan meunan, ka rayeuk alat ngon tabagi. Bunoe 12 juta bagi 12. Jinoe 12 juta bagi 15. Nyan meunan ol. Ka rayeuk alat ngon tabagi. Bunoe 2/3, lé dua droe inong, 2/3 dari 12. Jinoe 2/3 dari 15. Dari bagi 15. Dari bagi 15, peue dari 15 bagi? Oh. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi geupeu-ol lah, nak jeuet tabagi. Nak jeuet tabagi. Jadi meunyoe hana alat, ngon alat tabagi. Asal masalah nyan alat ngon tabagi harta. Arti harta peninggalan. Inoe hana hék lé jinoe. Karena kalkulator-kalkulator, ya. Hana hék lé bak kamera-kamera. Hah? Saudara, bak atra nyoe. Hana pat tacok lé. Hana pat tacok lé. Artinya, saudara, saudara agam. Jih, meunyoe kon asabah hana. Nyang pusaka jih. Nek na cara nyang keunan sabah. Sempurna. Nya. Nyang kon peuna-peuna. Sempurna keunan kon peuna-peuna. Memang ata na. Nya meunan. Ha? Kon peuna-peuna. Meunyoe peuna-peuna, soe peuna-peuna? Meunyoe droe peuna, beuleu lom. Meunyoe droe peuna, beunit lom. Soe peuna? Memang atra na bak agama, bak syarak. Kon peuna-peuna. Ha, ka. Wa qad yabqa dunu sulusin. Wa qad yabqa dunu sulusin. Nyang ka lôn kheun ju nyang peutimang ureuëng lôn nanti. Ha, dunu lôn kheun. Ha, meunan. Hai nyang peutimang ureuëng lôn nanti. Nyang neupeugah kon beuseb dali tapi. Wa qad yabqa dunu sulusin. Ka bintaini wa zaujin ma'al jaddi wal ikhwati. Kadang-kadang tinggallah kurang dari seperenam. Ya, Bang. Kadang-kadang tinggallah kurang dari seperenam. Lé tajok keu furud. Lé tajok keu ureuëng cok-cok furud, na tinggai. Tapi hana trok seperenam. Ya. Toh contoh ureuëng cok furud. Seperti bintaini, dua droe inong dan lakoe, zaujin. Dua peureulée ngon seuperdua. Pane seuperdua? Biraya bintaini. Seupeureupeuet. Seupeureupeuet. Berarti dua peureulée ngon seupeureupeuet. 12. Ka 12 cit? Ai lhée kali peuet. Tuka sama salah. Dua peureulée, lhée, seupeureupeuet, peuet. Kali. Ya. Sabab hanjeuet tabagi. Watée hanjeuet tabagi, takali. Apa meunan ni? Meunan ya kai tu. Meunyoe hanjeuet tabagi, takali. Ya. Ha? Ya. Nyang meunan. Ha. Meunyoe ureuëng jinoe meubagi dah hanjeuet keudeh nyoe. Tamah ngon kali teuka pakai. Ka. Ada sama salah 12. Dua peureulée ngon seupeureupeuet, 12. 12 bagi lhée, peuet. Peuet kali dua, karena bintaini lapan. Ha, nyan keu lakoe seupeureupeuet, 12 bagi peuet, lhée, lapan tambah lhée, 11. Tinggai sineuk kah? Tinggai sineuk. Jadi, meunyoe asal masa 12, seupeureunam dari 12, dua. Seupeureunam dari 12, dua. Ternyata nyang na tinggai nyoe, sineuk, nyan kheun dunu sulusin. Na tinggai di bawah seupeureunam. Tikhan. Tikhan dari seupeureunam. Ka. Bersama lé mati na ikeubah nek. Na ikeubah saudara agam. Pakri. Bèk lé taneujok saudara agam, meukeunek bèk hana sép lom. Fayufradu lahu. Maka difardukan akan dia seupeureunam bagi nyan nek. Teutap keu nek suah peutrok seupeureunam. Nyang tinggai nyoe hana trok seupeureunam, tapi teutap suah peutrok. Nya, olom jih. Nya. Fayufradu, difardukan akan dia seupeureunam bagi nyan nek. Nyan ai sulusu damai dalam yufradu. Ka geuai hu, lahu, lahu. Nah. Bèk difardukan akan dia nek bagi nyan seupeureunam. Wa tu'alul mas'alatu biwahidin alal itsnai asyara. Dan diolkan akan ini masalah, bangon diol dengan satu. Mana mol naik, meunaik satu. Nyang satu sikana bunoe ata leubeh. Peulai keusineuk teuk keuneuk, nak na seupeuenam dari 12. Ya. Diolkan akan ini masalah dengan satu, ho diol. Ho meunaik satu atas 12. Ateueh 12 pokok masalah bunoe. Meuék satu. Jeuet 13. Jadi, puroh nèk jeuet lam furud. Ya, bintaini zaujin jaddin. Ya, dua per lhèe, seupeureupeuet, seupeuenam. Ya, masalah 12, keu aneuk inong dua, lapan, keu lakoe lhèe, 11, keu nèk, 12 bagi enam, dua. Jadi 13. Nah, jadi asal masalah 12, mol meunaik keu 13. Nyan kana keu nèk seupeuenam dari asal masalah 12. Nah, oh, tabagi dua. Dua. Bahagian dua. Ya, harta dum harta jih deh. Harta dum ya harta ai. Ha, harta keubah si maté. Ya, tabagi ngon angka-angka, nyoe angka nyoe alat, alat nyang tabagi. Harta nyang keubah si maté. Ya, jumlah harta nyang keubah si maté bagi ngon asal masalah. Jinoe asal masalah jinoe ka ôn 13 ka? Bagi ngon 13. Na harta 2 miliar siteungoh, bagi ngon 13. Nambah. Dua droe inong, lapan bagi. Lheueh tabagi ngon 13 kali lapan. Keu lakoe, 2 miliar siteungoh, lheueh tabagi ngon 13 kali peuet. Keu nèk, lheueh tabagi ngon 13 kali dua. Meunan. Nya, meunan. Keu akhon, pajoh kuah leumak. Hana tinggai lé. Nah, meukeunek pih tapaksa tapeusép. Keunek tapaksa tapeusép. Tuah taol. Ya. Ka syedara kah laén. Cuman, hah? Kiban? Hana. Syedara agam, usbah sagai. Hana cara laén. Mi hana tinggai ka hana. Ya, meunan. Nyan bèk beungèh, tapi pakai lôn hana, nyan, bah, siapa? Pusaka, pembahagian pusaka nyan ketentuan nyang ka lheueh neutentukan lé Allah. Si pulan padin, si pulen padin, si pulen padin nyang ka lheueh neubagi lé Allah. Ka lheueh neubagi lé Allah. Teuma tugaih geutanyoe jok-jok lagèe nyang ka neubagi lé Allah. Nyan tugaih geutanyoe. Nyan, han jeuet rupah, han jeuet kheun, han jeuet meunan. Sabab nyan Allah nyang bagi. Han jeuet kheun, han jeuet meunan. Teukeudi tapaksa beumeunan, beulagèe geutanyoe kheun, reubot atra gob, rampas. Rampas atra laén. Ban ka tarampas harta, harta ureueng laén, harta adoe atau meusti nyang rhot geutanyoe, han sah tamilék. Nyoe nyang masalah jih. Han jeuet keu harta teuh. Nyoe lé adoe hana setuju. Lagèe huköm meunan taweuek kheun adoe. Lagèe hai lagèe keuteuntuan Allah bri, taweuek. Kheun abang, han jeuet. Lagèe lôn peugah. Ha, nyang keu abang. Geuteupeue droe gabang, awai geuteubiet. Nyoe hai mandum abang nyang reuloh buet. Nyan, bang. Nyan, bang. Kon ka meucok atra adoe. Rampok. Atra adoe nyang rhot gobnyan, han sah geumiliki. Hana geumilik. Nyoe nyang masalah. Ha. Ka saboh dosa rayeuk ilée. Dosa rayeuk nyang keudua, adoe musti meukeureu'ob. Adoe musti meukeureu'ob. Nyan rumoh abang uroe raya han pat lé. Kareuna ka meukeureu'ob han deuh lé. Seubeunajih uroe raya adoe jak bak abang, tapi ka meunan buet abang hana pat lé di adoe. Putôh silaturahmi. Nyang gara-gara harta. Harta gob tacok, harta adoe han sah tamiliki, kareuna rampok, putôh. Nyang keudua dosa rayeuk, putôh silaturahmi. Lagée lôn peugah bunoe, istilah na lé jih. Tapi, toh ureuëng. Istilah rida meurida na, meunyoe kon sabe-sabe keuluwarga adoe aduen tameugaséh-gaséh, soe-soe silaén bak peugah. Bak buet ka keukon. Ya, mak. Ya, mak. Na, istilah meurida-rida na, tapi toh ureuëng. Lagée lôn peugah meunoe, abang ka na raseuki. Beuôk pusaka daripada ureuëng syiek tabagi cit 3 mètè sapo, kacok kah di adoe hai, lam glé. Binéh jalan, ah? 5 juta simètè, ka tunjuk. Ya, mana? Enggak. Tatunda. Ilôn tuan hanjeuet. Pane jeuet tatunda atra gob. Tunda bagi atra gob. Hanjeuet. Harta meukongsi, meunyoe ka salah sidroe ka ilakée weuek, tuha weuek. Jadi harta meuninggai ureuëng syiek, harta nyang tinggai, nyan meukongsi, meusyarikat kheun. Ha, meusyarikat deungon irsin ngon pusaka. Salah sidroe pada keuluwarga adoe-adoe na nyang tuntut bak geutanyoe. Hai lakée kan bak geutanyoe nyang tuha. Abang tabagi keudeh, teuka preh ilée. Bagi, bagi, bagi kah. Ha, ban. Jih meungabreuh deungon bloe. Lanjut. Ka lakée bagi, bagi. Dosa dah, atra gob dah beutôi. Bék, bék lé. Tameukongsi. Tameukongsi. Bersyarikat akad harus. Boleh fasakh mata syaa. Jaya kehendak. Nyan ban. Baroe taakad syarakna, isytarakna, geutanyoe berkongsi fit tijarah. Oke, teuteuôt. Kon jeuet oke? Hai naam ka oke? Ha, bah. Baroe uroe nyoe ka tapakat, bék jadi lhée baroe. Boleh beuna saja. Dah nyoe beungéh tapi. Nyan meunan. Nyoe beungéh. Pulang, pulang lé teungku. Sabab mandum keuheundak Allah pun beungéh. Kiban nyoe. Pajan habéh hana lé. Nyang tunda lé, nyang keudua nyang kana lakée meu'ah. Lakée meu'ah. Bak adoe. Ka selesai. Nyoe lakée meu'ah. Nyoe lôn beusalah ngon gata-gata adoe lôn. Ka thon nyang ka lheueh lakée bagi. Seubeunajih watée lakée nyan ka suah lôn bagi hak gata. Maka na ka lôn peutheun lôn dosa, tapeumeu'ah dosa lôn. Na glé-glé. Ya, meunan, meunan, keumae. Ya, masalahnya keu nyan tanyoe. Poh that, poh that göt ngon syara teuh, meunyoe beungéh ngon gob bagaih lakée meu'ah. Beungéh ngon syara ngon adoe, hana. Poh lakée meu'ah, lagée jeuet meunan hom. Ya, mak. Nyang peutama, lé ureuëng meuninggai nyang na, ka? Nyang na ayah ngon ma. Peue maksud, maksud hana ureuëng laén? Oh, na, na. Jadi ma na mantong, ayah mantong, aneuëk pih na. Apa na? Meureumpok ma hana soe padub. Kareuna lheueh si maté, taék watée ma jeuet meurumpok. Hana meulinteung ureuëng laén. Lheueh si maté, taék watée ayah jeuet meurumpok. Hana meulinteung ureuëng laén. Keu jeuet hana soe padub. Kan hana ureuëng laén di antara nyan. Meunyoe nek, na soe padub kadang mantong ayah. Ya, beuna. Bandua meurumpok. Bandua meurumpok. Cuco, cuco. Oh, cuco. Cuco, cuco. Bintul ibni. Waladul ibni. Ya, bah. Wa in sapala kah? In sapala. Sampai cuco-cuco deh. Sapala. Jadi, ibnul ibni, bintul ibni, wa in sapala. Ya, ka meunan? Ya. Meurumpok. Bahkan jipeusabah lé ibnul ibni, jipeusabah bintul ibni. Ya, bah. Kadang kiban keujadian ureuëng peugah hana meurumpok kadang. Kadang, Oh, nyan nyang meurumpok keu agam mantong nyan saudara. Bintul akhi nyan dawil arham. Aneuk inong bak abang. Nyan dawil arham. Nyan khusus aneuk agam sagai. Ibnul akhi. Ya, nyang na meurumpok. Meunyoe rot aneuk, meunoe masalah jih. Watée hana lé aneuk, cuco jiék bak martabat aneuk. Saban. Kiban? Cuco rot aneuk agam. Cuco aneuk agam. Dawil arham. Dawil arham. Cuco bak aneuk inong dawil arham. Wa qad yabqa sudusun. Kadang-kadang tinggallah seupeuenam. Padum peureulée, padum geupeureulée lé nek, seupeuenam. Pah na tinggai seupeuenam. Alhamdulillah. Nyan meunan di. Ya. Toh contoh, ureuëng cok furud, lheueh abéh tajok keu furud, na tinggai seupeuenam. Seperti bintaini, dua droe aneuk inong, ikeubah si maté, dan na ikeubah mak, bersama na ikeubah nek dan na ikhwah saudara. Ha, dua droe aneuk inong dua peureulée, keu mak seupeuenam. Dia sama salah, lhée ngon nam. Nam. Berarti nam tabagi lhée, ha, dua, karena dua peureulée kali dua, peuet. Ha, berarti keu mak seupeuenam. Satu. Apa tiga dua bunoe? Tinggai dua. Keu mak seupeuenam, sineuk. Tinggai sineuk. Kan seupeuenam sineuk kan tinggai. Dah keunoe ata lôn. Nyan ban fayafuzu. Fayafuzu cal laju keuneuk. Nyan hana ol-ol. Bunoe meunyoe han sép, ka mak-mak até, "Puna ilôn, puna ilôn." Ha, nyoe na laju. Ya, fayafuzu bihil jaddu, maka keumeunanganlah deungon nyang seupeuenam nyang tinggai oleh nèk. Ya. Wa tasqutul ikhwatu, gugurlah saudara. Fi hadzihil ahwali tsalatsati, pat gugur saudara. Pada ini segala hal nyang lhèe, yabqa, yabqa nyan. Ya, phon hana tinggai bacut pih. Keu nèk musti peuna. Akhun hana. Gugur. Masa nyang keudua, yabqa duna sulusin. Na tinggai dimiyueb seupeuenam. Keu nèk dua peutrok seupeuenam. Keu akhun hana. Hana pat tacok lé. Ya. Nyang keulhèe, yabqa sulusun. Paih tinggai seupeuenam, keu nèk laju. Keu akhun hana tinggai, nyan tasqutu. Ya, teuma lam masalah-masalah lagèe nyoe na. Meunyoe na peue tajok, kon teuma pusaka, keu ngon jieb ie meubacut. Nyan meunan lé jih. Keu ureueng nyang memang jatah pusaka, karena na hal-hal han meurumpok lagèe hal nyan nyoe. Nyan nyoe. Kan bak binéh-binéh meurumpok, ya, keu akhun. Bèk weueh até. Ha, tapi ngon jieb ie meusigoe. Hai meunurot jumlah harta keubah lé maté, ka meunan lé jih. Nah, meunan. Ka tamat. Ah, meunyoe meusapat mak ngon ayah, nyan peue tadahulukan mukhasamah atau suluh baki? Mak ngon ayah. Mak meurumpok, ayah meurumpok. Timna mandua. Nyan mak meurumpok, ayah meurumpok. Peue cara mukhasamah? Ha, peue suluh baki? Peue suluh baki? Kon hak droe maséng-maséng. Hak droe maséng-maséng. Ayah, meunyoe hana agam, ayah si asabah. Memang hak droe maséng-maséng. Meunyoe na aneuk, seupeuenam, seupeuenam. Berarti sabe mak ngon ayah nyan? Sabe. Nyoe na aneuk. Ha, na aneuk agam maksud jih. Berarti asabah keu aneuk agam. Ayah seupeuenam, mak seupeuenam. Hak droe geuh kon mukhasamah. Ha. Oh, kon. Kon seupeuenam bagi dua. Memang seupeuenam saboh. Ah, banyak. Saban meuninggai aneuk. Ya. Ha. Na aneuk. Oh, nyoe jinoe surah laén. Surah lé ureueng meuninggai nyan hana aneuk, nyang na ma ngon ayah. Ma seupeulhèe. Sabab hana aneuk kah? Saudara pih hana sabab. Ma seupeulhèe. Nyang tinggai keu ayah. Asabah. Nya, meunan. Seupeulhèe. Asabah ayah. Sabab hana ureueng laén cok, sabab hana aneuk. Hana aneuk agam. Nya. Berarti Apa? Mak meunoe. Mak seupeulhèe. Meunyoe hana aneuk dan hana berbilang saudara. Meunyoe lé si maté na tinggai aneuk dan na berbilang saudara, nyan dari seupeulhèe meutrét keu seupeuenam. Meunan lé mak.